Хәылбзиақәа, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа амш аламҭалазы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ҳтәыла аконституциатә ӡбарҭа аӡбаҩцәа идикылеит. Аиԥылара иара убас рхы аладырхәит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиеи, аԥыза-министр Валери Бганбеи, атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Аслан Барцыци. Цәыббра 26, 1994 шықәсазы ишьақәырӷәӷәан Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа. Иара иалыцәшәахеит шықәсы рацәалатәи аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥареи зықьҩыла ҳҵеицәа ршьала игаз аиааиреи. Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа ҿыц рыдыркылон ҳтәылазы иуадаҩыз аибашьра ашьҭахьтәи аамҭазы. Одобрение Конституции Республики Абхазия на референдуме 3 уже октября 99-го года символизировало выбор нашего народа в сторону формирования как раз-таки свободного и независимого государства, демократического и субъекта международного права. За 25-летнюю историю существования Конституции Республики Абхазия она доказала свою жизнеспособность, сбалансированность и результативность. И мы тому сами свидетели с вами. Иахьа аус зуа Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа шьақәгылоуп быжь-хыки 84 хәҭаҷи рыла. Дара иҳәаақәырҵоит атәыла аԥсҭазаара еиуеиԥшым аганқәа зегьы. Аконституциа ҩынтә аԥсахрақәа алагалан. Урҭ ируаку атәыла Аконституциатә ӡбарҭа нхарҭәааны иаԥҵан 2008 шықәса жәабран 17 рзы. Есть определённые вопросы, связанные с темой соответствующих конституционных реформ. Они проводятся, и благодаря как раз-таки начальному этапу этих работ в период 13, 14, 15 годы были созданы условия для того, чтобы появился Конституционный суд Республики Абхазия. Ну, несомненно, это был трудный процесс, и он и сегодня имеет место свои шероховатости. Есть определённые вопросы, но Конституционный суд — это институт, который необходим для государства. 2018 шықәса жәабран мза инаркны иахьа уажәраанӡа атәыла Аконституциатә ӡбарҭаҿы ирыхәаԥшын 19 ус. Урҭ рахьтә ааба ашшыԥхьыӡқәа, быжьба егьырҭ аусӡбарҭақәеи аиҿкаарақәеи рҿынтә, иара убас ааԥхьарақәа ԥшьба. Абри атәы иҳәеит аиԥылараҿы Аԥсны Аконституциатә ӡбарҭа ахантәаҩы Нури Ҭаниа. В основном на первом этапе у нас больше решений связаны с конституционным истолкованием. В основном толкуем Конституцию, потому что не каждый орган знает, чем занимается сегодня Конституционный суд. И в этой связи мы стараемся в описательной части говорить о истолковании законов нашей Конституции, чем прямое признание неконституционности. Аиԥылара иалахәын Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Кәарҷиеи Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганбеи. Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Аконституциатә ӡбарҭа аӡбаҩцәа иааиуа аныҳәа рыдныҳәалауа иазгәеиҭеит, ас еиԥш иҟоу иреиҳаӡоу азиндырратә документ адкылара аҭоурыхтә ҵакы ӷәӷәа шамоу. Иахьа ҳзықәныҟәо азакәан инеизакны уахәаԥшуазар, даара хшыҩла, ацәгьагьы абзиагьы зегьы, уаҩы дахькылнаго зегьы гәаҭаны, убыс еиҿыбааны иҟаҵоуп. Нас аамҭа цоит, џьара акы, ҩба, ма имаҷқәоуп акы акәзаргьы, уи ариашара ауеит, аха ишьаҭанкыла ари ҳзықәныҟәо азакәан хада алакьысра аӡәы азин имам ҳәа сгәы иаанагаӡом. Ҳмилаҭ хақәиҭра қәԥара 10 шықәсала ицоз, аибашьра алҵшәеи абарҭ зегьы ишьақәырӷәӷәаны иҟазҵаз документуп. Аиԥылара ахыркәшамҭазы Аҳәынҭқарра Ахада даҽазныкгьы аӡбаҩцәа Аконституциа амш рыдиныҳәалеит. Саид Џьарсалиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аконституциа 25 шықәса ахыҵра иазкны аԥҵарамза 25 рзы Аҳәынҭқарратә филармониаҿы еиҿкаан агәырӷьаратә усмҩаԥгатә. Уи иалахәын атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, Аԥсны Аконституциатә ӡбарҭа ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Людмила Хоџьашвили, аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ Сократ Џьынџьал. Аусмҩаԥгатә аофициалтә хәҭаҿы иқәгылаз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иеизаз ирыдиныҳәалеит Аҳәынҭқарратә Конституциа 25 шықәса ахыҵра. Аибашьра ашьҭахь аԥсуа парламент адепутатцәа ҩаԥхьа еиҭазыхынҳәуеит иҟьыԥшым ҳәынҭқарра азин ԥҟарақәа шәақәызҵоз Аконституциа ҿыц хада апроект аус адулара. Қәҿиарала иагьынарыгӡоит рҿаԥхьа иқәгылаз аусӡбатә ду. 25 шықәса раахыс аполитика, ҳзинхьчаратә усура зегьы мҩаԥысуеит исуверентә Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа ҿыц шьагәыҭс иҟаҵаны. Ҳәарас иаҭахузеи, ари аиааира дуун, амилаҭтә хақәиҭра қәԥара абираҟ иҵегь иҳаразкуаз шьаҿа ӷәӷәан. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит ари аҭоурыхтә хҭыс ду, ҳажәлар рырҿиара мҩаҿы аҭыԥ ҷыда аанызкыло ари арыцхә. 25 шықәса раахыс ҳара ҳазну амҩа иаанарԥшуеит ҳаихьӡарақәа реиԥш ҳаиҵахарақәагьы. Аха агәыӷра ду ҳазҭо факторны иҟоуп Аԥсны аҳәынҭқарра ҩныҵҟала аҿиара аизҳара иахьаҿу, адунеи аҿы амҽхаки анырреи ахьарҭбаауа. Имариам абри апроцесс аҿы ихадараны иаанхоит ҳконституциа ҿыц еибаркны измоу азин демократиатә принципқәа. Зхьыԥшымреи зхақәиҭреи ашьа рызказҭәаз ҳажәлар агәра ргоит уаҵәтәи рԥеиԥш, рперспектива. Нагӡара ақәзааит ахааназы хьаҵрада зхатәы мҩа алызхыз Аԥсны аҳәынҭқарра. Аԥсны Ахада иҿы иаԥҵоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр мышқәак раԥхьа напхгаҩыс иарҭаз Гиви Габниа ажурналистцәа рзы аконференциа мҩаԥигеит. Гиви Габниа дыззааҭгылаз азҵаарақәа ируакуп ацентр ԥхьаҟатәи аусура ахырхарҭақәа. Иазгәеиҭеит аиҿкаара аусура маҷк аԥсахрақәа шаҭаху. Иаарласны еиқәыршәахоит аҭҵаарақәа рцентр аусуратә план. Гиви Габниа иажәақәа рыла, анаҩс астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр еиҿкаарыла аусура аиқәыршәаразы иадыԥхьалахар алшоит аштат анҭыҵ апрофессионалцәа. Габниа иара убас иазгәеиҭеит уажәраанӡа ацентр аҟны аус зуаз аспециалистцәагьы даргьы аимадара шрыбжьазаауа. Урҭ ацентр аусуреи аҿиареи аҳәынҭқарразы хра злоу азҵаарақәа рыҭҵаареи рус аҿы рџьабаа шырацәоу. Ԥхьаҟа иазгәаҭоуп урҭ аус рыцура, рԥышәа рымдара. Абыржәы аусуцәа, аҟазацәа рызегьы аштатқәа еиқәыршәаны ианаҳҵалак, са сгәы иаанагоит, мчыбжьык 10 мш раҟара уи ҳцәагоит убри аамҭа. Убырҭи ҳареи ҳаргьы ҳазхәыцуеит, ҳара ишаҳбо, нас аҟазацәа ракәзар, аҟазацәа еиуеиԥшым, иаҳҳәап, ахырхарҭақәа ирыбзоураны урҭ даргьы иҳадыргылар ауеит, ирҳәар ауеит, иара ацентр аҟынтә иаҳҳәар ауеит, атәыла ахадагьы идаҳгалоит, абри аҩыза азҵаарақәа иара абыржәы, иахьа 2020 шықәсазы иаҳа аҭҵаара аҭахуп, 2021 шықәсазы даҽа зҵаарақәа ҟалоит. Убысшәа ҳара, сгәы иаанагоит, ҳара ҳапрограммама ҳаплан, аусуратә план абас ишьақәирӷартә ҳҭахуп ҳара атәыла ахада. Иҳаҩсыз амчыбжь азы Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы иҟалаз аиҿахысраан акы зхараӡам аԥҳәызба қәыԥш, аресторан Санремо аусзуҩ Доминика Ақырҭаа ааха ӷәӷәа лоуит. Убри аахижьҭеи Доминика лыхдырраҿ дыҟаӡам, лыԥсҭазаара ашәарҭа ӷәӷәа иҭагылоуп. Ари ахҭыс рзымбатәбарахеит атәыла ауааԥсыра зегьы, даараӡа ргәы днархьуеит Доминика лҭагылазаашьа. Зықьҩыла ауааԥсыра Урыстәыла, Белоруссиа, Украина, Бырзентәыла, Израиль, Шьамтәыла аԥшьаҭыԥқәа рҿы Анцәа имҵаныҳәоит Доминика лыԥсеиқәырхаразы. Уи аԥсҭазаарахь лырхынҳәразы ирылшо зегь ҟарҵоит ареспубликатә хәышәтәырҭа аҳақьымцәа. Состояние больной и на данный момент, и с первого дня её поступления сюда, ну, остаётся крайне тяжёлым, и фактически, как сказать, нужная помощь оказывается. Крайне тяжёлая. Больная за нейрохирургическим отделением числится, нейрохирурги оказывали ей помощь, наблюдают и по сей день. Она находится в реанимационном отделении. Сердце бьётся, а аппарат дышит за неё. Пациентка поступала к нам 22 числа в крайне тяжёлом состоянии. У неё тяжёлая травма головы, огнестрельное ранение с секторальным ушибом головного мозга. Вот. Она остаётся в тяжёлом состоянии в отделении реанимации. Делается всё возможное. Вот. Дело в том, что лечение, что в условиях нашей страны, что за рубежом, протокол лечения, он идентичен. Вот. Препараты одни и те же, и алгоритм действий то же самое. То есть, что если бы мы даже курировали больную не в условиях реанимационного отделения города Сухум, или в Москве, или в Израиле, подход к терапии был бы тем же самым. В данный момент больная нетранспортабельна. Если у нас появится хоть какая-то возможность, светлый промежуток, конечно же, этот вопрос обсуждается. И, к сожалению, прогноз для жизни неблагоприятный на данный момент. Мы надеемся, что что-то изменится, конечно же, в будущем. Фазиль Искандер диижьҭеи 90 шықәса аҵра инамаданы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа «Фазиль Искандер ҩ-культурак рфеномен» ҳәа хьӡыс измаз. Аконференциа еицеиҿыркааит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институти ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭеи. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Абаҩхатәра ссир злаз, зыхьӡ адунеи иахыҵәахьоу Фазиль Искандер ирҿиамҭақәеи иуаҩратә ҟазшьақәеи иахьырзааҭгылоз аконференциаҿы иазгәаҭан, иара ирҿиаратә ҭынха амаӡақәа зҵухша акәны ишыҟоу, уи аҭҵаара еснагь азҿлымҳара шамоу. Жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа сцәалархәыр зҭаххаз акырӡа ирацәаҩхеит. Ирацәаҩхеит, избанзар, аԥсуаа ҳамацара ҳакәӡам уи бзиа дызбо, адунеи аҿы иахьакәзаалакгьы урысшәала дахьиуазыз мацара акәымкәа, атәым бызшәақәа рахь еиҭаган иҩымҭақәа агәыбылра рызнажьит. Фазиль Искандер ҳзыригеит акырӡа. Иахьа ҳара иаҳуалуп дарбанзаалакгьы иҩымҭақәа ирыҵоу амаӡақәа рыҵхны жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциақәа рымҩаԥгара. Ус анакәха, иахьа иаҭыԥуп ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциақәа рымҩаԥгара. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит, Фазиль Абдул-иԥа изку аусмҩаԥгатәқәа аҵариурҭаҿы акыр шеиҿыркаахьоу. Иара иҳәеит ашәҟәыҩҩы ирҿиамҭақәа рыҭҵаара знапы алаку шмаҷҩым. У нас много людей, которые изучали творчество Фазиля. Но это неисчерпаемая тема. Вы знаете, он говорил так: «Мудрость — это ум, настоянный на совести». Я бы сказал так: формирование Фазиля Абдуловича проходило под воздействием русской классической литературы, настоянной на национальной духовной культуре абхазского народа. Фазиль Искандер икалам иҵыҵыз аусумҭақәа иргәылыжжуеит Аԥсни аԥсуааи рахь имаз абзиабара. Ибеиоу ирҿиараҟны аҭыԥ ҷыда ааннакылоит аԥсуаа рмилаҭтә ҟазшьа. Еицырдыруа иара илитературатә аԥҵамҭақәа урысшәала ишҩугьы, урҭ ҳмилаҭтә ҷыдарақәа рыла игәылҭәаауп. Иара иусумҭақәа рҿы лассы-лассы иуԥылар алшоит аԥсуа цәа зхо, ихшыҩ рҵагоу ацәаҳәа ҟаимаҭқәа ҳәа азгәарҭеит аконференциа иалахәыз. Фазиль Искандер ипрозаҿы аԥсуа жәлар рдоуҳатә ԥсҭазаара, рлаф, рсамарҟәыл, рсахьаркыратә дунеихәаԥшра, рфилософиа амаӡақәа уҳәа, баҩхатәра ҷыдала ишаарԥшу еиԥш, аԥсуа тематика шәыга-хкы рацәала зны-зынла аҿыханҵатә ҟазшьа аҵаҵаны, акыраамҭа ухаҿы ублаҿы иаанхартә ицәыргоуп уи илирикаҿгьы. Аӡәырҩы рылаԥш иҵашәахьеит амаӷ иҿало амаахыр, аха уи аԥсҭазаара иасимволны, хаҳәишьанҵа еиҟәырҷҷаны иазҳартә мбатәык акәушәа, амчхара анырра азҭаз апоезиа ҳаракы иамаҭәарны ацәыргашьа иақәшәаз амаҷ инаркны аду аҟынӡа акагь заҩызмыршәо, зырҿиаратә хатә ҳәаа акырӡа иҭбаау апоет иоуп. А над рекою камень дикий, но даже камень не был пуст, в него вцепился ежевики расплющенный зелёный куст. Почти окованный камнями, он молча не признал оков, своими тонкими корнями прожилья камня пропоров. Фазиль Искандер исахьаркыратә дунеи зны илахҿыхуп, даҽазнгьы илахьеиқәҵагоуп. Иҩымҭақәа рҿы иуԥыло афырхацәа имариоу абызшәала ицәажәоит, дара иузааигәаӡоу ацәа рыҟәнуп. Аклассик илиршеит аԥсуа хаҿсахьақәа урысшәала рырцәажәара ҳәа азгәарҭон аконференциа иалахәыз. Аҵак ду змоу иара иусумҭақәа еиуеиԥшым абызшәақәа рахь еиҭагоуп, иҭырхуеит афильмқәа, иқәдыргылоит аспектакльқәа. Хаҭала Фазиль Искандер дыздыруаз иазгәарҭоит иара згәы ҭбааз аӡә иакәны дшыҟаз. Мне действительно повезло, потому что 30 лет моей жизни я не просто был его там другом, агентом, а как-то так получилось, что наши жизни шли очень параллельно. Это был не только большой писатель, но и большой человек. К сожалению, в литературе такое бывает редко, но бывает. Аринахыс Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет аҿы аусура иалагеит апрозаик ихьӡ зху аудиториа. Араҟа иҟоуп Фазиль Искандер иусумҭақәа, ифотосахьақәа, икыдуп иара авторс дызмоу ацәаҳәақәа, иара убас аҭыӡқәа руак аҿы иҭыхуп иҩымҭақәа ирыдҳәалоу асахьа. Аудиториаҿы астудентцәа Фазиль Искандер иажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Амра икыдшәо, иахьашәуа ишәыгәӡа, еиқәаҵәа-хыраха еилыбзаауа, сгәы исынаҭоит ипаҟә-паҟәӡа иҿалоушәа уа быжқәа. Агьама ба уи ҩашьар ақәым, излиааз ахаҳә агәоуп, аха иахоу ахаҳә фҩы акәым, амреи адгьыли рыфҩоуп. Уара ууаҩԥсуп, аха ухаҵоуп, шәышықәса абас унха, амаахыр еиԥш ахаҳә аҵахь уԥсы хәыҵган иеиқәырха. Анаҩс Фазиль Искандер изкыз аконференциа аусура иацҵан алитературадырреи абызшәадырреи рсекциақәа рҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Афестиваль ауаҩы игыларҭа аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал хадаҿы имҩаԥысит Фазиль Искандер изкыз ацәыргақәҵа. Фазили иара икәша-мыкәшеи захьӡыз аусмҩаԥгатә еиҿыркааит Аԥсны акультура аминистрреи Фазиль Искандер изку Жәларбжьаратәи акультуратә фонди. Ацәыргақәҵа иаҭааит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Аслан Барцыц, Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа абжьгаҩ Иури Ясносакирски. Иарбан ҭыхымҭагоу ацәыргақәҵахь инагаз аҭааҩцәа уи хәшьарас иарҭаз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Фазиль Абдул-иԥа иаабо асахьаҿы Москва дыҟоуп. Аҭыхымҭа ҟаҵоуп 70 шықәса анҵәамҭазы. Егьи асахьаҿы иҭаацәа рыгәҭа дгылоуп. Иԥҳа, иҷкәын, иԥшәмаԥҳәыс рфотосахьа еицҭырххьан 96 шықәсазы. Фазиль Аԥсны дыҟоуп ҳәа зҵаҩу аҭыхымҭа ҳтәылаҿы ишыҟаҵо арҵабыргуеит ишьҭахь иаарԥшу амхҭагалара. Араҟа иара дқәыԥшуп. Шәылаԥш иҵашәо аусумҭақәа рахьынтә иҟоуп раԥхьаӡа акәны ахәаԥшҩы иахь ицәырго. Урҭ иреиуоуп абри ижәбо асахьа. Иара аԥҵан 2013 шықәсазы. Иаҵаҩуп аҳәынҭқарратә премиа анашьара ашьҭахь ҳәа. Усҟан ари аҭыхымҭа ҟазҵаз ихахьгьы изаагомызт иахьа иара иусумҭа ацәыргақәҵатә зал аҟны хадара аулоит ҳәа. Арҭ асахьақәа зегьы ахәаԥшҩы иахь ицәыргоуп аҭаацәаратә архив аҟынтә. Иара убас апоет иҩызцәа ирымаз аҭыхымҭақәа алоуп. Зынӡа араҟа изгоуп 50 фотосахьа. Ажәакала, ацәыргақәҵа ахьӡ ишаҳәо еиԥш, иаарԥшуп Фазиль Абдул-иԥа икәша-мыкәша имҩаԥысуаз. Иааикәыршан иҟаз ауаа, иара иҩызцәа, иара идунеихәаԥшышьа ицеиҩызшоз ауаа зегьы араҟа иарбоуп, аҩбатәи азал аҿгьы даара ибзианы иаарԥшны ицәыргоуп. Сгәы иаанагоит, Искандер иҩымҭақәа аинтерес змоу абра иаҭаауа зегьы иара даҽа ганкахьалагьы рхазы даадыртып ҳәа. Сынтәатәи ахәбатәи жәларбжьаратәи акультуратә фестиваль ауаҩы игыларҭа адокументалтә хырхарҭа аманы иҟаҵоуп. Ҵыԥх мамзаргьы ҵыԥхцәа афестиваль аҿы иаҳа иӡырыргоз апоет иҩымҭақәа ракәызҭгьы, сынтәа хадара ауеит Фазиль Искандер идокументалистика. Арҭ аҭыхымҭақәагьы уи ауп иаадырԥшуа. Фазиль убрыс ихәҭан, ишихәҭаз еиԥш иҟаҵоуп. Ииҳәозгьы иашан, ииуазгьы иашан, абас дыҟан. Ҳа ҳзын дыхьӡырҳәагоуп, ҿырԥшыгоуп, дааӡагоуп. Аҟазара аганахьала уҳәозар, аԥсуа культура аҟны символк даҩызоуп. Ас еизганы иҳамбаӡацызт, аха ус хаҭа-хаҭала иаҳбахьан. Иахьа абри аҩыза абас иахьаҳбаз агәахәара ҳнаҭеит, иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәоит еиҿызкааз. Афотосахьақәа рахьтә иҟан ахәаԥшцәа иалыркаауазгьы. Фазиль Искандер, Мушьни Лашәриа, Ҳақыбеи Қырсаиа ахьеидгылоу аҭыхымҭа. Уи аҽны Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы ҩба-хԥа фотосахьа еицҭыхын. Мушьни Таиа-иԥа иахьагьы ибзианы игәалашәоит усҟан Фазили иареи реиқәшәара, уи иахылҿиааз алаф. Ацҳа ҟаԥшь ҳәа изҿу аҟынтәи арахь ақалақь ахь дааиуан. Ԥсыӡ дукгьы кын иара. Убри аԥсыӡ шикыз иареи сареи ҳсахьагьы ыҟоуп. Идеизалеит, сгәалашәо, иабоук егьи ҳәа иџьаршьеит. Абна ишыскыз егьи лафқәак иҳәеит егьи. Са слымҳа рҭахәыҭхәыҭит, абна иаасхәоит уара ҳәа. Са исымоуп уи аԥсыӡ ахьику, асахьа ауп. Егькьыԥхьуп егьи убри. Убра Иван Папаскир дҳақәшәеит. Нас ас амомент анызба, сара саԥшьгара акәын, уа ҳаҽҭаҳхит. Фазиль Искандер акыр шықәса Урыстәыла дшынхозгьы, иӡаӡомызт иара дшаԥснытәыз. Уимоу дхыҽхәон, бзиа ибон Аԥсни аԥсуааи. 90 шықәса ихыҵуа иахьа дзызгәдуз ижәлар рыгәҭа дрылагылазҭгьы, ихьӡала еиҿыркааз ари ацәыргақәҵа даараӡа игәы иахәарын ҳәарада. Звёздную оглядывая реку, неужели нет ничего? Отрекаюсь, будут вечно трусы взорами глотать пустую синь. Отрекаюсь, Господи Иисусе. Нала Чхинџьериа-ԥҳа, Эльдар Дамиров, Дэвид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра. Мышқәак раԥхьа адунеи зегьтәи абоксиортә еиҿкаарақәа рверсиала аҿар рыбжьара адунеи ачемпионхаз Игор Адлеиба даҭааит аҵара ахьиҵоз ишкол гәакьа. Аҟәатәи 15-тәи абжьаратә школ аҵаҩцәеи арҵаҩратә еилазаареи аспортсмени реиԥылара шымҩаԥысыз Алиса Шамԥҳа ланҵамҭаҿы. 15-тәи абжьаратә школ ашҭаҿы агәырӷьаратә цәаҳәа иқәгылаз аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи напеинҟьарала иԥылеит шықәсык раԥхьа ари ашкол иалгаз ақәҿиарақәа аазырԥшуа аспортсмен қәыԥш, адунеи зегьтәи абоксиортә еиҿкаарақәа рверсиала аҿар рыбжьара адунеи иачемпионхаз Игор Адлеиба. Ачемпион иаара иазыԥшыз ашкол хәыҷқәа рнапаҿы иркын аспорт аҿы реихьӡарақәа аазырԥшуаз аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи. Агәырӷьаратә цәаҳәа аартуа, ашкол адиректор Диана Қаԥԥҳа иазгәалҭеит Игор Адлеиба ҿырԥшыгас дшыҟоу изызҳауа аҿар рзы. Вся школа гордится тобой, не только школа, вся Абхазия, но особенно мы. Ты не представляешь, какая гордость для нас. Ты пример для всех наших учеников. По твоему примеру, очень много наших учеников, которые занимаются спортом. Хорошие результаты есть у нас. Я очень надеюсь, что они пойдут по твоим стопам. Тебе здоровья, всех благ, победы и ещё раз побед. Ахәыҷқәа алшара рыман ачемпион иҿцәажәара, иеиуеиԥшым азҵаарақәа ирҭон, иаргьы гәахәарыла рҭак ҟаиҵон. Игор Адлеиба ихьӡала ашкол аҵаҩцәа еиҿыркааит аконцерттә программа маҷ, иаадырԥшит рҟазара аԥсуа милаҭтә инструментқәа рарҳәараҿгьы. Игор Адлеиба аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи иҭабуп ҳәа реиҳәеит гәык-ԥсыкала дахьрыдыркылаз азы. Мне очень приятно и неловко за то, что вы за меня здесь все стоите. Спасибо большое, Диана Багратовна, вам ещё раз лично от меня. Хочу пожелать удачи, ребята, вам. Не забывайте то, что вы можете добиться всего, если вы захотите. Верьте в свою мечту, не предавайте её. До конца занимайтесь. Аԥсни аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы астатс-маӡаныҟәгаҩ Идрис Караосман-оглы гәахәарыла иазгәеиҭеит ашкол анапхгареи аҵаҩцәеи иаадырԥшыз адгылара ачемпион қәыԥш изы аҵак ду шамоу. Я вижу, в этой школе не только спортсмены хорошо подготовлены, но и творческий коллектив. Большое спасибо вам за это. Я уверен, что Игорь Адлейба гордо пронесёт имя выпускника 15-й средней школы на протяжении ещё долгих лет. У него всё ещё впереди. Я от имени Государственного комитета Республики Абхазия по физической культуре и спорту обращаюсь к вам, детишки. Мы хотели бы, чтобы Игорь Адлейба стал примером для вас всех, для всех детишек Абхазии. Наша цель, чтобы каждый ребёнок развивался. Игор Адлеиба ишкол гәакьаҿы изыԥшыз еицҿакны иазгәарҭон, иара дара рзы дышҿырԥшыга дуу, иқәгыларақәа зегьы ишрыцклаԥшуа ргәы шиладуу. Игор Адлеиба бзиа даҳбоит, ҳашкол аҟны аҵара иҵон, ателехәаԥшра ала есымша сихәаԥшуеит. Иҳҭахуп аиааира ирацәаны игаларц. Ашкол хәыҷқәа Игор Адлеиба акыр аамҭа доурышьҭуамызт, еицҭырхуан агәаларшәагатә фотосахьақәа. Алиса Шамԥҳа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, абҵарамза 26 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 5-10, ҽынла 13-18 градус иԥхаррахоит, амшын аҵа аҟәандара 16 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.